Hanesan ita hotu hatene katak ho Sua Santidade Papa Francisco ninia mate, hori kalan, horisehik lokraik, i karta ida mai husi dekanu kardeál sira ninian, dekanu kardeál, hanesan xefe kardeál sira hotu ninian, atu konvida kardeál sira atu halo enkontru. I enkontru ida-ne'e hahú tuir oras Itália ninian, loloos ohin tuku 9. Maibé tanba ami ne'ebé dook seidauk bele, tan ne'e mak ohin dadeer ha'u simu tan fali mensajen ida husi Monseñór Marco, ne'ebé dehan urjente, tenke lalais, tan ne'e mak ohin ha'u simu prepara ha'u-nia billete, buat hotu, i graças a Deus, buat hotu di'ak, i agora atu bá tuir. Ne'e duni, hakaas atu bá ohin, atu nune'e se ohin tersa no kuarta karik ha'u la tuir enkontru, maibé kinta ohin katak ha'u bele to'o ona iha ne'ebá atu bele tuir enkontru kardeál sira ninian. I tanba pedidu ne'e mak ha'u aselera ha'u-nia viajen ba Roma. Entaun ha'u-nia viajen primeiru atu bá tuir serimónia fúnebre ne'ebé oráriu seidauk fó sai. Maibé segundu, ne'ebé hanesan konvite ohin ha'u dehan katak hahú ona kardeais sira ne'ebé prepara atu tuir halo eleisaun ba Papa foun ninian, atu hahú ona halo enkontrus. Depois enkontru, depois de fúnebre, buat hotu tuir tan mai. Entaun, ho ida-ne'e mak ohin ha'u mai, ohin hala'o ha'u-nia viajen ba Vatikanu.